Good morning, guys. Good morning. Today, Wednesday, 10th December, 15 days to Christmas. Are you ready? Anyway, guys, nkhani yomwe ndabwera nayo lero yangochitika kumene dzulo dzana. It was developing story makamaka dzulo, okay, pa social media, pa ma news sites ambiri panali nkhani zambirimbiri, okay, and ndinapanga dala kuti ndisathamangire nkhani ndidikire ndimve ma facts kuti kodi what really happened, okay. Tiyambe yonchi. Remember, ngati simunapangebe subscribe guys, subscribe to my YouTube channel The Black Teacher Nesta. Yeah man. Okay, let's go into it. Amwene nkhani ndiyokhuzana ndi Nigeria, dziko la Nigeria, Nigerian military, Burkina Faso, ndi Benin. Okay? Ndikachula Benin mwakumbukira kuti dzana ilo ku Benin kunachitika coup attempt. Ndipo Benin president yo anapempha Nigeria kuti ikamthandize chifukwa kagulu ka asilikali kamene kamafuna kulanda boma kanayamba pakati pa usiku. Okay? Ndi anayamba kukapanga ataki nyumba ya chief wa defense kumene apha mkazi wake, kumene anayamba kupanga ataki. Ndipo ataki jadayambika kumene kuja ku State House, anthu anauzidwa kuti kwayambikatu ku ataki. Ndipo asilikali aku State House anali ready waiting. Anthu ajata choka kumene kuja kulowera ku State House anakakumana ndi asilikali aku State House ali ready, ndipo anapulisana kumene kuja chani kuomberana. Nthawi imeneyo president watumiza kale wapempha kale chithandizo kuchokera ku Nigeria, ndipo Nigeria inapanga authorize military kupita kukaombera. Ndi Nigerian military inali Air Force yomwe inabwera ndikuombera magalimoto a asilikali awawa amene amafuna alande bomawa. Ndipo ataona kuti yachema anathawa, kuija inathera pamenepo. Koma asilikaliwa anakwanisa kukalowa ku TV station ndikuja analengeza pa TV station, koma anali sanapange capture nyumba ya president. Komanso military yonse sinali pambuyo pawo. These are for everything. And after the rain has fallen, these facts are out. Okay? Kuti zinthu zinachitika choncho. Moti ku State House dzulo amakumbukira anthu onse amene aphedwa pa nthawi imeneyi, amene aluza miyoyo yawo. Chief wa military anali kumeneko ndi asilikali amene amamutonthoza chifukwa Yesu mkazi wake wadani waphedwa pa nkhani imeneyi. Now, this is Benin. Ndena nkumadabwa Nigeria ilowerera bwanji. Nigeria ndi ECOWAS. Nigeria ili mu ECOWAS, and ndi the biggest power mu ECOWAS, West Africa yourself, the biggest power ndi Nigeria. And ali ndi udindo otetezana mu ECOWAS muja. Okay? Pamene baba ndibafuna mpamvesa. Now, why this was very crucial, Benin kui. Mudziwe zoti kuntunda kwa Nigeria, tuoneka emapo. Muona kuti kuntunda kwa Nigeria, kuli Niger, komanso kuli Burkina Faso. Mali, Niger, Burkina Faso, ose wali greeniwa, ndi mayiko amene anachoka mu ECOWAS chifukwa ma military anatenga mphamvu. Ndi kuti iwo achoke mu ECOWAS sinakhala choncho. Dziko lika asilikali akalanda dziko, ECOWAS ajamapanga demand kuti mphamvu ziperekedwe kwa ma civilians. Khale mphamvu abwezerese mphamvu kwa ma civilians. Pokapoka akabwezeresa mphamvu kwa ma civilians, iwowa ndi aloledwanso kukhala mu ECOWAS. So they were suspended. And if asilikali awasakufuna kubweza mphamvu kwa ma civilians, analolera kuti first lowaso mu ECOWAS mo. Okay? And chifukwa choti Burkina Faso Traore is very popular, many people support them. Basi anatulukamo kumapanga zawo. So maiko wande attack. Koma kuti muonesese muona kuti maiko wali landlocked. Wose wadadua ali landlocked. Alibe port. Okay? Kuti apite akafike ku sea, akuyenera kudusa maiko anthu ena for imports and exports. Muone? Number 2, even in Niger, imatenga magetsi yake ku Nigeria. So these countries need each other. You understand? Now,
maiko atatu awawa ali confident kutuluka mu ECOWAS chifukwa cha support ya Russia. Russia ndi imene kwa supporta kuwapasa military support, ndalama Russia, and kupanga train military zawo, maone. Koma maikowa akufunisisa atakhala ndi access ya port ku sea, and access ya port ku sea itakubwera pokapoka ngati dziko lina lake limene liso lili ndi access ku sea litawajoina, chifukwa iwo apanga kagulu kawo ka AES. Okay? So dziko lina lake lomwe lili ku port kulira wajoina ku AES kwa kukhala maiko 4 ndi kuti onse wadzigulisa ntchito port ya amene wawa. Ndi pamene mumvetse kuti Benin inali country of interest. Maone, Benin was a country of interest kwa iwo, chifukwa Benin, Burkina Faso, Nigeria. Now, nkhani yomwe ichitika dzana ndiyo yani anthu apanga zithunzi zambirimbiri za Air Force Nigeria, ndege ya Nigeria yagwidwa ndi asilikali mwakuti ku Burkina Faso paja Traore ojenjera kwambiri. Traore salankhula koma amalolera kuti pa social media papangidwe spread nkhani zambirimbiri yamakhala phe ndengani zinapangidwa spread zambiri zinazoti Burkina Faso yagwira ndege ya Nigeria. Amanga anthu 11 yagwira ndege ayigwira bwanji. Haya ndegeyo inalowa mu airspace yake. Inalowa mu airspace yake mwamba muja ndayigwira kuitsitsa kuyuza utera iyo jengutera zatenga bwanji. I had all those questions yesterday until today. Many Nigeria yabanga clarify what happened. Nigeria sinaliso Air Force, sinaliso ndege y'ing'ono fighter jet yayi. Inali Chicago plane chachikulu chimenechi muchiona mu zithunzi ya Chicago plane chimenechi chimanyamuka kupita ku Portugal. Ndi ndege za ku Portugal izi chimapita ku Portugal for maintenance. Munali anthu 11 oyendesa awiri ndi asilikali ena 9 onse military apita nacho ku Portugal. Koma akuti chitanyamuka akudusa anapanga detect kuti ndege ndi fault. It's not okay, so they had to land emergency landing amayenera atere. Ndiye chifukwa choti pa malamulo ngati pali emergency amayenera atere pa airport ya pafupi yomwe ali nayo, ndiye analowa mu Burkina Faso mkutera okha emergency landing. Ndipo atatera Burkina Faso inazisimuka nanga suku ku Benin kwangochitika kumene ku Nigeria inakathandiza. Ndakuona so ndege ya Nigeria yachikulu chikutera anathamanga kumene kucha bwanji. Komano Nigeria kunena kuti asilikali ya Burkina Faso anathandiza, anapanga cooperate zonse kuna bwino paka na ndege mapangidwa cheki. After yapangidwa cheki yapangidwa clear yapitirira ulendo wake. Koma what spread on the social media zinali zoti ya Burkina Faso yamanga asilikali 11 and as many as zinapitira. Anyway, I think I'm more invest, not taking sides. I don't want to take sides. This is the region ya West Africa. What? Nigeria, ku Benin neighbor, kukuchitika zakuti is going to affect them. And Nigeria, you can see kuti in maboda ni maiko sewa sahewa military sewa. Definitely the Nigeria is concerned. Anything that is happening, Nigeria has to be concerned. So before you bring in conspiracy theories, France, Nigeria puppet of France, remember kuti koso kuti Russia. Remember kuti kutunda koso kuti Russia. Awa ni mapapet ya France kujaso kuti mapapet ya Russia Putin. So this is a proxy war ndi imene yoti Putin yakulimbana ndi the West ose akupanga recruit anthu awo odi azimenyana napo ma grounds. Ndi apa palibe wabwino.